Nag-aaral ng Hungarian. Paksa ng aralin, imbakan sa kusina. Ételtartó doboz. Lalagyan ng pagkain. Uzsonnás doboz. Baunan. Ételtároló zacskó. Supot ng pagkain. Fagyasztó zacskó. Supot sa freezer. Frissen tartó fólia. Plastik na pambalot. Alufólia. Pambalot na aluminyo. Kamra. Paminggalan. Konyhaszekrény. Kabinet sa kusina. Konyhafiók. Drawer sa kusina. Konyhai polc. Estante sa kusina. Fűszertartó polc. Lagayan ng pampalasa. Zacskócsipesz. Clip ng supot. Mosogatószer. Sabon panghugas ng pinggan. Mosogatógép tabletta. Sabong para sa makinang panghugas ng pinggan. Mosogatógép. Makinang panghugas ng pinggan. Mosogatószivacs. Espongha panghugas. Mosogatókefe. Sipilyong panghugas ng pinggan. Súrolókefe. Sipilyong pangkuskus. Súrolószivacs. Pangkuskus. Edényszárító. Patungan ng pinggan. Konyhai mosogató. Lababo sa kusina. Mosogatószűrő. Salaan ng lababo. Papírtörlő. Tuwalyang papel. Tisztítókendő. Basahang panlinis. Tisztítókendők. Wipes na panlinis. Tisztítóspray. Spray na panlinis. Szórófejes flakon. Bolt ng spray. Gumikeszér. Guantes na goma. Szemetes. Basurahan. Szemetes sák. Supot ng basura. Szelektív kuka. Basurahang pang-recycle. Komposztáló.
Lalagyan ng compost. Seprű. Walis. Szemétlapát. Pandakot. Felmosóronydé. Basahan sa sahig. Konyhaszekrény. Felmosóronydé. Tisztítókendő. Gusto mo bang matandaan ang mga salitang ito magpakailanman? Pumunta sa flashcards.luna.com at sanain ang deck na ito at libo-libo pang iba ng libre. Nasa paglalarawan ang link.